Vamos a hablar del mejor teclado de Gearbest. Para mí es un teclado inalámbrico vía Bluetooth, mecánico y también es RGB, iluminado. En Amazon este teclado está $89, $90 y en Gearbest hace 3 meses estaba $78. Ha bajado de la nada, yo lo he conseguido por 66, pero ahora mismo ustedes lo pueden conseguir por $4 menos. Ok, de verdad que yo no sé qué le pasa a Gearbest ¿por qué regalan las cosas? No sé, para ese precio, pero Omnis Ani Pro, que es el que ustedes pueden ver por acá, o bueno, ya lo pueden ver en el video, tiene un modelo ergonómico porque no trae, es la versión Bluetooth 4.0 y que bueno, lo que primero debemos de hacer es que vamos a desconectar el cable del teclado y vamos a conectar nuestro adaptador Omnis a la computadora. Bien, hecho eso, vamos a irnos al teclado y vamos a apretar la tecla Fn y la tecla B. Ustedes pueden ver que en la tecla B hay como un símbolo puesto a más abajo. Gracias a eso vamos a entrar en modo Bluetooth del teclado y vamos a apretar la tecla F12. Con eso estamos avisando que el teclado está exponiendo su señal, por así decirlo, y vamos a irnos a Windows, vamos a irnos a que busque un hardware Bluetooth y nos lo va a detectar. Vamos a darle un clic, nos va a pedir que repitamos unos números, vamos a repetirlos, finalmente le damos a la tecla Enter y abajo le damos en listo y vamos a regresar al teclado, apretamos la tecla Fn y B, salimos del modo Bluetooth del teclado y eso es todo. Ya tenemos nuestro teclado Omnis vía Bluetooth. De verdad que es increíble este teclado porque trae muchísimos modos de iluminación. Para entrar en ellos vamos a ir a la F, vamos a apretar la tecla Fn y la tecla R, y para cambiar los efectos vamos a irnos a la tecla Fn y a la tecla U. Hay cantidad de estilos, no los puedo decir todos cada uno, ya ustedes se deben de aventurar en eso, pero no pienso venderlo y no pienso deshacerme de este teclado hasta que Gearbest me vuelva a sorprender. Eso es todo por el video. Muchas gracias Gearbest, lo hiciste otra vez.